Moin zanfan La Rényon, moin zanfan tout nasion. Parl pa moin tro relizion, mi vé pa fé zalou avèk mon désandan. Moin zanfan La Rényon, oté ! Moin zanfan tout nasion. Mésyé Jean-Hugues. Opé, koman i lé ? Kosa ou fé la, ou ? Anni fé kui manzé. Anni fé kui manzé isi. Ouais. Bon, bin, ékout, kosa nou manz aswar, alor ? Alor, normalman, moin té sa fé in pork palmis. Avèk la mori zartiso. La mori zartiso, sé in pla tipik vréman kréol, sa. Mé solman, demoun la fini oublié. Donk, mi sa fé sa. Konmsa, demoun i revoi in ti pé koman té fé sa lontan. É par kont, lo pork, moin té sa fé in pork palmis. Mé konm na dé troi moun i manz pa pork, é konm isi na kok. Donk, mi sa pran mon pork, mi sa ramenn la kaz. É lo kok, mi sa mèt lo palmis dedan. Donk, olié d'avoir in pork palmis, nou nora in kok palmis. É avèk zartiso èk la mori. Zartiso èk la mori. Ou fini manz sa, ou ? Moin la fini manz zartiso tousèl. Zartiso tousèl, bin la, ou va manz in kou èk la mori. Ma gout in kou. Ouais. Navé in ti boutik dan Kèrsényan. Sé in ti gramoun té abit Kèrsényan. Té apèl Mésyé Nouri. Li amenn sa pou moin pou gouté. La di amoin konmsa, parske mi di, toultan li parl amoin zartiso. Mi di, zartiso, mi fé rienk vinégrèt, mi manz. Li di amoin, non, fé kari. Alor, li la ésplik amoin koman té i fé, é li amenn in ti barkèt pou moin. Donk, la, moin néna in ti pansé pou li, konm li sa fé son pla. Sé li la pas aou. Sé li la pas amoin lé zafèr. Zafèr. Donk, aswar, sa manz. Ankor in afèr i sort Kèrsényan, alor ? Ah oui, Kèrsényan toultan. Toultan. Bin, moin lé né laba. Moin lé né laba. Bin, lé parti, alor. Ok, bin, bon, bin, la, mi pouré parti dan lo bann palmis. Sa palmis la, i apèl sa kalité pasibay. Sa i sort la Plèn dé Palmis mèm. Avèk in mésyé i apèl mésyé Kadé. La, ou trouv ali isi, marshé forin, partou. É la Plèn dé Palmis, lo pon, tousa. La. Ah, ou la pran zartiso ? Ah non, Lucien la porté. Parske Lucien la porté. Ah, dakor. Parske li sa fé la mori avèk zartiso. Sé sak i lé bien bon. Si, moin, zamé manzé. Bon, é moin, kirièz é mi atann sa avèk inpasians. Lo sèl problèm, sé ke mi èspèr nora poin tro de piman dedan ou la poin ditou. Non, mi mèt pa. Inpékab. Ah. Piman a koté. Ah non, ou mèt piman dedan ? Non, mi mèt pa piman dan zartiso, mi mèt pa dan, an fin de kont, li lé konm in bouyon, mé pa in bouyon i bingn dan lo, koi. In ti bouyon zis, ant lo bouyon, ant lo rédui. Ou suiv lé zafèr, la ? Mi suiv, mi suiv. Bin, sa lé difisil pou ésplik demoun sa, ouais. Et l'artichaut, tu mets les feuilles aussi ? Oui, mé atann, i fo pa. Fo in alimèt fé pou tèr la, é i fo mèt in marmit pou mèt lo mori dedan. Mé bon. É i fo mèt luil isi, ma pa mèt luil. La, i fo in marmit parske konm lé zartiso, i sava èt ladan. I fo i kouvèr kanmèm pli ou moin in ti pé, lo bann zartiso. Konm mi di aou, sé in demi ti bouyon, si ou vé. Anfin, i fo li noy dedan, mé lé zartiso, i trap pa lé zartiso, i mèt pa konmsa dedan. Sinon té tro fasil. Hein ? Sinon té tro fasil. Voilà la marmite pour la morue. Sa, sé marmit mori. Morue artichaut. Tel sa. Pardon, le chat. Non, il fait cuire à blanc. La mousse dans le sac. Konm lé zartiso, la plipar di tan, son salté lé ladan. Sa lé in pé konm poiro. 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 In pé parèy, va tann koup ti fèy, tann fé salté dedan. Bin, ali fo in pé parèy, sétadir i fo bien, la, mi éséy tir ali lo maksimom, pas in ti kou dolo dedan. Parske apré, nou sa rouvèr ali, nou, hein. Apré, sa fé lopérasion, alor. Apré, sa fé lopérasion. La, sé la sézon zartiso, fo profité pou ashté. É alé rod marshé forin. Marshé forin, ou pé trouv ziska 1 éro inn. Parske sa, ou trouv dan gran sirfas, moin la vi zordi, 4,80 éro inn. Ah, d'abor, i sort an Frans, mé parfoi, néna moun lé kouyon, ou koné, anfin, fo pa dir lé kouyon, li oz pa alé marshé forin, li sa pa marshé forin, moin, tout sa marshé forin, lé moin shèr, sa lé sir. Donk, sinon, bin, ousa va ashté lo boug i plor ? Sinon, sa va, ah bin, lé méyèr ankor. Alor, tann ma prépar touzour bien, ma lès la limièr fé, alor. Sé in fé lo diab. Fé lo diab. Sa di, ou gard si lé bon, lo fé lo diab, bien fé pou. Ah, zoli son fé. Non, bin, nou fé dé kari an mèm tan, nou, in. Donk la, ou doub, la, doub lé zafèr. Bin, la, bin, konm néna, mé normalman, mi larg sa vitman. Ou shof lo marmit avan ? Nou mèt lo marmit. Non, nou mèt tout ansanm, moin. Mi mèt dedan, mèt luil, tout sa, mi mèt luil dirèk ansanm. Sé marmit vid, marmit vid, fo pa lès tro vid lontan, si sé. Ah oui, parske sinon i gondol. Non, i gondol, épi, bin, nou lès luil, nou lès luil shof in pé. Moin ésplik aou koman i prépar lé zartiso. Donk, i fo koup ali an dé. Ou koup ali, la, ou koup an dé, apré, ou koup an dé. Sétadir, ou koup an kat, si ou vé. Fé ou kat kar. Kan ou fini koup kat kar, avèk la point out kouto, ou anlèv, mi sa di la plim, mé mi di pa la plim, ou anlèv lo bann ti zéping ke néna dedan. Ou anlèv lo zéping, ou pas sou dolo pou bien anlévé, pou pa lo zéping i rotrouv ali dan out bouyon. É normalman, lé bon. É si ou voi la point, si la point in ti pé vilin konmsa, ou koup la tèt, parske sa pa, de tout fason, ou manz pa li, ou. Ou manz lo ti morso ladan, konm kan ou manz in zartiso, ou fé vinégrèt. Sof ke la, ou nora, shak moun nora in ti morso avèk lo shou. In ti morso lo shou avèk. Donk, li sera ladan. Donk, avèk in zartiso, ou gingn kat morso, ou mèm kont. I gingn, na randman, in. Si ou na kat moun avèk kat zartiso, sa gingn kat morso. Mé la, lé bon, sa fé frit la mori la, donk. Ma bezoin zis, kan i mèt ladan la, i vol sa, i krak sa, non ? Posib. Sa krak moin, ou voi ? Sé bien sa. Ou yèm la shanson ? Ah, mi yèm fé sa konmsa. La mori, la mori, oui, oui. Tiens, mé la, mi rosanm in kuizinié, non ? Koman ou trouv, ou ? Ah, ou lé ziska ? Moin ziska fo. Toultan, banna i di amoin sa, mi kroi pa. In ? Alor, sa, kan ou la fini, li lé konmsa. In not zafèr. Néna moun i mèt, i pèrs sitron dési parske la pèr i vien noirsi. Sirtou, mèt pa sitron dési parske konm li lé konm in léponz, lo ji sitron i rant dedan. Donk, si ou manz ali, si ou na pèrs sitron, lé pa bon. Parèy pou shanpignon. Néna shanpignon, néna moun, kan i koup parske noirsi, li mèt, si ou mèt sitron, lo sitron i rant dan lo shanpignon, lo shanpignon na lo gou sitron, é sé pa lo bi. Donk, mèm si li lé noir, fé rien, lès ali noirsi. É la, mi fé in not pou ou. Oubli pa laba, i frit touzour. Ou koup ali bien o fon konmsa. Apré, ou trap ali la é ou lèv. Voilà. Lé fasil, lé pa konpliké, non ? Non, lé pa konpliké, fo zis éséyé. Fo zis éséyé. Donk, ou fé tout konmsa. É apré, ou fé ti kari la mori, ou fé mitié an kari parske ou sa fé bouyon. Laba, ou mèt zoignon, ou mèt in ti morso zinzanm, dé ti gous lay, tomat, konm in ti kari zafèr. É apré, de tout fason, kan ou fé dé zafèr konmsa la, fo pa sa lo kari avèk in ta zafèr, zépis é konkonm la. Azout pa isi, mèt pa laba, non. Tout zafèr, tan ke sinp, ou trouv lo myé lo gou lo produi. Alor, nou la koup sé ti zartiso. Omoin konmsa, pou ma gingn mèt, konm mi fé dé kari, mintnan ma gingn mèt mon poulé lot koté laba, pou fé mon poulé palmis. Bon. Voilà, touzour parèy, i sanz pa. La. Ali pli dir, in ? Sa i vien la. In pé pli dir. Bin, non, mé pa pli dir ke pa d'bèf. Apré, i fo pous ali bien, i fo koupé. Fo koup ali pou fé zafèr. Fo k'i koup ziska dan fon, in. Mé sa, i fo rinsé sa apré ankor, in. Pou kas néna bann ti plim la, rant dedan. Ou voi koman lé zoli, koman i sava vit ? Sa va nèt la, é laba, dan marmit. Laba, i fri touzour. Apré, kan ou manz la, ou manz sa, é tout i gingn se ti morso la. Le ti morso méyèr. Se ti morso la, sa le sou, sa, le, koman i apèl sa ankor ? Le sou mèm, non ? Le kèr. Le kèr, non, in, pa le kèr, sa, ouais, le sou. Le sou mèm. Bon, bref. Kan nou manz, nou trouv ke sa i lé. Nou va fé in ot dousman. Mèm si mi koné pa, si mi koné pa le non, na pou le gou. Sa ki tir la. Sa, i apèl le foin. Non, le foin. La, parske talèr la, moin la di sa la plim. Non. Non. Ah, mi di sa la plim, mi di, moin sa apèl le foin. Moin, mi koné pa, moin, banna, bann intélèktièl, moin, non, moin. Ah, donk, la ou la gingn dé intélèktièl. Ah oui, banna, bin, pou akonpagn aou. Pou akonpagn amoin, bin, banna. Sa i grat, sa, in ? Ah, sa i grat mèm, mé, anfin, i grat pa, i... Si ou manz, i grat, pétèt. Si ou, rienk si ou manz, mé la. Non, mé si ou la mèt ali anba. Pou linstan, li lé la, la, tout laba, koman i pèt, la. La, mi tourn in pé, mi tourn. Mi tourn sa, alor. Ouais. I mank in ti pé d'luil ladan ? A out avi, lé bon la, koman sa va la ? Ah, va alé. Va alé, vèy ali, in ? Ah, mi vèy ali, sa mon frèr, sa mi vèy ali. Si zami rogard atoué, la dan ton fotèy, vréman, moin noré préféré voir dan ton sèrkèy. Eskiz amoin, pardon, Bondié, mi gingn pa pardoné. Pardon, Bondié, eskiz amoin, non, pitié moin la poin. Konmsa, fé revnir in ti pé poulé la. Sa rann ali in pé roz. Mé avan mèt ali roz, mèt in ti pé sèl, poiv, in. Sa sé le kok, sa, le kok pou ranplas mon, le kok ki ranplas le pork. Le pork. Ouais. Fé aroz in ti pé le... Sé pa, mèm si lé konmsa. Ouais, i fé rien. Mèt in bon fé ? Ouais, mèt in, anfin, mèt in bon fé. Ah, lé bon. Ouais, si i mank de sèl, nou razout. Omoin, li donn in ti gou d'sèl kan li lé fé. Konmsa, le kok i komans gouté. Koman li, ouais. Ah, nou va gout ali talèr. Voilà, Patrick, mi shèrsh. Konbien lot néna ankor laba ? Kisa ki domine, ki pas, ki manz la, sé sa ? Mé sé in bon teknik, sa. Sa fé kui, la. Bernard, ouais, ou la vi dan l'Ouest koman i koup lé zartisho, mon vié ? Sa, té bien zoli, in. Mé on diré in lanp, in lanp, in lanp malbar. Bin, in lanp malbar. In ? Kan ou gard ali, in ? Donk, tayé lé zartisho an lanp malbar. Ouais, voilà, voilà le tit. Zartisho an lanp malbar. Parèy in lanp vréman. In ? Ou di parèy in lanp vréman. Non, mé ou fé ali konm in lanp, non, voilà, in. In, ou la vi kosa ou la koupé la ? Oui. Kosa i lé sa la ? É artisho. Zartisho mèm alor ? Artisho, zartisho, zartisho. Sa la, i manz. Kosa i manz, kosa i manz pa ladan ? Sa i manz avèk tout le bann morso, konm kan ou fé out, ou manz avèk vinégrèt, parèy. Sa sé koi sa ? Sa palmis. É, mé i doi èt bon sa, non ? Mé sa va mèt par laba. Èske koman lé bon ? Laba la. Oui, mèrsi. La pankor kui, Bernard i manz. Lé bon ? Bernard la fin. Bon, pa bezoin. Lé bon ? Ah, é fo mèt la viann poulé la, par laba. É mèm zafèr sa la fé avèk la mori la. Ah, bien fé parèy avèk sa. Oui, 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 parèy. Bon. Yèr, kok la té i sant ankor. La, i sant in ot fason. Mé la, i sant yèr. Son ti mizik, in ti mizik pli zoli. La ou alé ankor, kan li pankor vèrni. Atann, ou talèr, kan li mèt son vèrni, la. Donk, kok isi, la mori par laba. Zot i suiv la. Sa va pa tro vit, non ? Sé bon. In ? Sa va pa tro vit. Sa i suiv. É sa i suiv. Kok la isi, la mori laba. La mori, sa mèt zoignon dedan. Moin, mi sa fé salad. Moin la di, zot la fin. É sa i alé in pé vit, in. Donk la, i akselèr, alor. Ah, la, lé oblizé, la, mé parske i fo sa in pé vit. In ? Lé zoignon, fini, tout i, inn i sava apré lot dedan. Ah oui, spésialis pou tourné. Voilà, moin mi tourn solman. Ah, voilà. Alor, sa i san bon ? Oui, sa, trè bon. Ou gingn la mori. Lo fé lé tor. Na pa, sé dan lo moun ki lé tor, mé la, la, sé lo fé. Kisa lé déza konmsa kan i sort dan lo sipèrmarshé ? Ah, sa, fami granmèr, mémé, mami, mémé. Fami granmèr, sa. Mémé, mémé, mémé. Bin, in pé sharzé. Bin, in pé sharzé, oblizé marsh karté. Talèr, moin sort in kou pou. Bin, ah non, mé nou va lès la kuizine démaré. Bin, nou démar sa pou, bin. É la, zoignon fini ariv isi, la. Donk, ladan, nou mèt zis sèl é poiv, in ? Ouais, ladan, nou mèt zis sèl, poiv. É zot, lé zafèr i ariv apré, li. Nou okip ali, lo tan li frit, nou okip la mori. Omoin, konmsa, lé dé kan fini, ariv lèr zis pou pas a tab pou manzé. Lé dé i fini an mèm tan, koi. Konmsa, la, moin, zamé manzé. Bon, dan la mori, nou sa mèt in ti morso zinzanm. Bon, in ti pé plis, in ? Ou pé mèt in ti pé plis. I mèt tomat ladan, Jean-Luc, non ? Oui. Ladan. Alor, oui. Oui. É pa, on diré, i mèt tomat dedan. Alor, i mèt, koman i apèl la, moin ? Zinzanm avèk lay. Ok. Lé bon pou ou. Sé lé bon pou ou, lé bon pou moin. Sé bon pou ladan. Ah, gard, ali koman lé zoli, la. Ah, non. La, atann, sa fé mont aou in not zafèr. Sa fé mont aou in not zafèr. Sa sé poiv. Mé solman, ou gard bien, néna in ti ké dèrièr. I apèl sa poiv sovaz. É sa, ou trouv sa, sa sé poiv sovaz Madagaskar. Sa, son gou lé parèy poiv lontan. Parske koméla, poiv la, ou romark, poiv la, sé pa, mi koné pa koman i lé, mé poiv la, pi lo gou, sé tout sé dé, bann, ou la demandé koi i fé. Bin, tandis ke sa, si ou la pran sa la, si sa va marshé forin, ou oi bann madam malgash i vann tout kalité zafèr la, bann ti bazar, bann zafèr, bin, ou demann azot si néna poiv sovaz. Mé si dan out poiv sovaz, mé la poin se ti ké la, pa bon. I fo lé parèy, i fo se ti ké parèy in ti tétar. É sa, talèr, mi sa kraz ali, mi sa mèt avèk. Mé sa mi kraz avan, sa mi kraz apré, parske pou kraz lé dé an mèm tan, i gingn pa krazé. Fé ali tousèl, alor. Bin, fé ali tousèl. La, nou va mèt lo zinzanm avèk lo lay é, sé bon, donk la, in ti pé for dési, in. marmit, hein ? Mé fo tourn marmit. Mé sé, kan i bès ali, i bès tout. É kan i bès tout, sé parèy konmsi la pi lo gaz. Si ou néna in nafèr antrin frit, ou la pran lo tan, ou la lès frit, ou mèt in ti pé dolo dedan, é li arèt frit. Lo tan dolo i sèk. Ou néna lo tan fé sak la pou fé, kan ou rovien, li rokomans frit. Sé, an fin de kont, mèt dolo, sé in ti gars. Sé in ralantisèr. Sé, si ou pé, ah ouais, ouais, ralantisèr. In ralantisèr. In dodane, alor ? Bin. In zanr dodane, alor. In zandarm. Alonzé, alor. Alonzé. Alonzé, tu sais, oui, oui, bien sûr. Tourn. La shanj tournèz, alor. Shanj tournèz. Ah, pou lo tomat. Lo tomat. La, sé sa ? Tro for kan mèm. Non, la, sé pa bezoin sa, sa ariv. Voilà, ti fon de tin, trankilos dedan. Nou la fé kui la. I fo, de tout fason, i fo li kui. Donk, lé tomat la, mèm la, sé pou sa mi mèt pa tomat. Lé tomat, li va kui avèk. Allez, je te laisse le soin de mettre les... Alors, mèt tout konmsa ou ? Oui, mèt tout konmsa. Allez. Non. À moins que... Le feu, il faut baisser, non ? Sé konm in bouyon, mé apré, ou lès ali rédui. Ou lès ali rédui, parske i fo lo kouvèr, kouvèr in ti pé, pa kouvèr, kan i di kouvèr, i fo pa li noy non pli. Mé i fo tout li in pé dan la sos, omoin li na lo gou, li gingn lo gou la mori, sirtou i fo lé zartisio i gingn la mori. Si li rès anlèr konmsa, wa, li la pèrd mouy son pié, li lé bézé. Mé bon. In ti pé safran, zis pou... In ti pé safran. Konm sé pa baton mouroung, ouais, sé pa brèd mouroung. Sé pa brèd mouroung, baton mouroung, sé pa grav, hein. Baton mouroung, i pé mèt. Ah ouais. Mé brèd mouroung, non. Ba, brèd mouroung, non. Non. Sinon, nout kamarad anlèr laba, sa va pa kontan avèk nou. Non, non. Ah, sa gingn moukataz. Li vé pa koka. Li vé pa Rasta. Li vé Jack Daniel. Li vé pa konmsa, mèm bien. Chivas, li vé. Whisky sèk. San glason, s'il vous plaît. La, li té pa invité, la. Ali mèm, li alèz. Tout konvèrsasion, li lé dedan. Li koné tout. Li... Sa di, ma vi boug la, la fé kari la, tout la vi san kari. Ah, wa. Sa, sé moin. Bon. La dékrout ali in ti pé, la lès ali kui. La, astèr, sé lo poiv, lo poiv. Bin, mèt lo poiv in ti pé, mé apré, pa bezoin mèt in tanpon la. Parske li na, non, li na in ti gou spésial, li, hein. Sé, ali, sirtou, ali, dèk ou mèt in ti fon konmsa, in ti fon konmsa, lé bon. Mé la, mi sa pa tir tout dedan, parske moin la bezoin, mi sa atak lo kok palmis par laba. Lo kok. Kok palmis. Sa, zartisho ? Bin. Ah bon ? François, ou koné ke sé sa lo zafèr ou kan ou fé kui la, hein ? Kan ou la fine fé kui, ou la fine manzé, ou na plis ke kan ou la té pankor manzé. Sé in véritab pla d'pov. Sé in pla d'pov. In véritab pla d'pov. Ah, parske kan ou la fini manzé, na plis ke kan ou la komansé. Voilà, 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 hein. Oté, zordi, moin la pas a la Plaine des Cafres, moin la vi zartisho, moin té vé arété dan lo shomin pou ashté. Rès aswar, nou manz zartisho. Zartisho, hein. É bin, mé zartisho pa tousèl. Avèk la mori dedan. Avèk la mori. Promié foi nou manz zartisho avèk la mori. Hein ? É la, kan ou sis, ou na bien, ou fo bien ou sis, parske fo pa ou zèt in ti morso la mori, la. Hein, fo pa zèt rien, la, hein, Lucien ? La, i zèt pa rien. I zèt pa rien. Pou sa. Ouais. La, lo ti bouyon, tout la komans, la. Tank ou manz, tank ou la fin. Lé bon. A la fin, si ou voi i mank ankor in ti pé dolo la, ou pé razouté. De tout fason, i fo pa, i fo lé an bouyon, mé sé in bouyon, pa in bouyon, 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 bouyon. Ah, hein. Sé in ti bouyon zis rédui. Ah ouais. É sa, sé in pla ke ou fé shé ou dan le restoran, sa ? Ah non, sa, parfoi, néna demoun, zistoman, parfoi, kan zot i voi amoin fé in pla, mi fé sa o restoran, demoun i koné pa kosa i lé. Hein. Demoun i koné pa, bann zèn koméla, i koné pa. Donk sé pa in pla o kat dan le restoran ? Non, non, non. Hein ? Sa, sé pa mon pla palmis, poulé palmis. Par kont, le poulé palmis ke sa fé talèr, la. Oui, mé parske François la fini di amoin konmsa, li fini manz poulé palmis laba. Hein, François ? Oui. Hein, ou fini manzé, lé bon, hein ? Trè bon. Voilà, hein. De tout fason, tout lé bon laba. Tout lé bon laba, hein ? Koman i apèl shé Lucien ? La Case Lucien. La Case Lucien, voilà. Lé ékri la, lé ékri la, lé ékri la. Ah, voilà, voilà, ékri La Case Lucien. Hein ? Voilà, la. Fé konm shé ou. Fé konm shé ou. Ouais, ouais. Mé solman, oubli pa k'ou lé pa shé ou. Oubli pa. Bon, pi la, sa va kuiziné, la. Bon, ouais, ti pé la. Alé. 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 Bien pa vi. Bien pa vi. Alé, regard. Ah, la zoli koulèr. La zoli koulèr. Dan le gou. Donk, ou fé le vèr èk out vèr. Sa, sé in ti ji sitron, parske lalkol la, ki la di, mi boi. Ou na rézon. Voilà. I fo pa boir lalkol. Bin, konm i fé sho, vo myé boir in ti ji sitron, hein. Sitron vèr an plis, hein. Sé in détox, sé ke di sitron. Ouais. Anou, nou èm manzé, nou èm gouté, mé nou gingn pa kuiziné. Donk, zot i èm manzé, gouté, mé pa kuiziné. Voilà. Donk, zot i dékouv pa tan ke lé pa kui. Non. Nou gard kan lé kui, apré nou aprési kan lé dan zasièt. Ah. La, nou ash, nou mash, nou aval, nou boir, nou mash, nou aprési. Hein ? Bon. Koi ? Mèm si néna pou mèt kari poi, mèm si néna pou mèt bonpétri, mèm si néna pou mèt in rougay, mèm si néna pou mèt ankor in ti pé rougay, souplé. Li mas, li konm. Shé le van. Rougay graton. Shé le van. Salad konkonm. Shé le van. Patat frit. Bon, nou sa atak le kok. Bon. La ou lé antrin fé zoignon, èske ou koup zoignon parèy pou kok ke pou la bourit ? Ah oui. Bin la, ke sa fonn ladan la, ou koné. Rienk kan i fé salad, kan i fé in rougay, oubien parfoi mèm rougay sosis, tousa la, mi koup in pé pli fin. Mé sinon, kan li la fini kui, li fonn la, pou koup ali moiyin, pti, gro, ou trouv pi li. Si ou trouv pi li, ou koné. Mi koné, néna demoun i mèt antié. Oui. Hein, ou fini vi ? Bin, tomat, la dedan, sa, bann demoun na pa rès sa, non ? Pi la, lo ti manz lo tin ansanm, lé pa in sousi. Zoignon, lo tin, la. Zoignon, lo tin. Bien piman, ou lé zépis ke nou sa mèt dedan. Sa, sé pou lo kok. Pou lo kok. Konm ma di aou la, mi na touzour mon poiv, mon poiv ke mi èm bien. Mi mèt in ti pé. Poiv sovaz. Mon poiv sovaz. Pi mi miks ali in ti pé, parske si ou mèt lay tout suit, li gingn pa kraz ali fin. I fo li lé sèk konm in afèr sèk, i fo li lé sèk tout avèk. I fo mèt avèk sa, sa, sa mèt. É mon fèy kat zépis, i mèt pa dan, i mèt avèk dedan. Donk, ou moud lo kat zépis. Lo kat zépis, fini. Ansanm dan ta. Lodèr i lèv, hein ? Ah, bin, konmsa. Ah ouais, la. Ah, bin, sa, sé pou sa mi di, sa, sé lo poiv, alor, mi èksplik pa ou, lé dé ansanm. Ah ouais, la, i déménaz. Ah, mé pétèt, banna i gingn santi, non ? Bin, fé santi, di ral in kou lodèr. Ral in kou lodèr, sa. Éséy, éséy, éséy. Vien koté lo télé. Ouais. Vien pli pré. Alor, la, mintnan, mi sa mèt mon zinzanm é mon lay apré. Si ma lavé fé lo sans, si ma lavé fé linvèrs, sétadir si ma lavé mèt lo lay avan é apré lo bann zafèr sèk la, té gingn pa miks ali konm li lé miksé. Fé la kol. Tandis la, li fé, lès ali kolé, laba mon zoignon, li kontinié frit, mé li frit pa parske li lé pozé anlèr. Voilà, sa, bon, sa, li té la, sa va. Bon, alor la, la pat mazik. La pat mazik lé fé. Donk, voilà. Mi fé tourn in ti pé zoignon dedan, konmsa. Mé mon viann té déza salé, poivré a lavans, hein. Pa in ta. Omoin, li gingn touzour osi bien, mé sa fé in ti pé d'sèl, poiv, si zot. La, i mèt tro zépis. Ali bien anrob, ali bien. Lé gayar kan lé anrobé, non ? La, ou yèm kan lé anrobé ? Ah oui, la sé in vré anrobé. Pa kan lé tro anrobé, pa bon, sinon. Mé trouv in ti pé de viann. Pa rienk lo gra. Bon, ou la vi, mon frèr, lé bien zafèr, in. Azèf, larg tomat. Mé ou koné kosa sa fé ? Sa mon palmis sa. Ou voi ali la. Ma mèm palmis, sé palmis. Ali sé lo talon. Konm li, sa pran in ti pé plis de tan. Li pé larg ali touzour. Anfin, li pran in ti pé plis de tan, mé pa tro. Mé omoin, kan li va kui, li sera bon. Kan la viann sera kui, li sera kui, koi. Voilà. In ti pé de safran. Tomat. Sak lé gayar èk safran, sé ke dèk ou mèt dedan, lé zafèr i sanz. Tout de suite, tout de suite, i sanz. La koulèr i sanz, on diré tout d'in kou, in. Mèt pa tro non pli, ma gard kèl kalité avan. Parske lé pa tout la mèm koulèr, ou koné. Pa tout la mèm koulèr, pa tout, bin, pa tout i tint parèy. Bin, i dépan. Néna in pé bézin, i bat lé an parèy mèm, néna in pé in ti pé lasé. Mé néna in pé lé inporté, in pé lé fé isi. Bin, néna in pé fé isi. Mé néna in pé bann bézé osi, lé ékri péi, épi lé pa péi, in. Ah. Non, mé néna osi sa, in. Gard bien, fo pa tronpé kan i fé sa. Mèm dan nout péi, na demoun konmsa. Bin, avèk sové. La, ou koné, sé lo fé la, in pé farine, sa mèt ali par laba. La mori la, kan lé bon. Sinon, ou koné kosa nou pé fé ? Kontinié ali sa laba. Ésanzé. Ésanzé. Sétadir lo kok i sava a la plas la mori, la mori i pran la plas lo kok. Ou paré ? Alé, alon fé in ésanz. Alé, mi sa bèz. Fé in ésanz, alé. In kroizman de marmit. In marmit kroizé. Sé in kou d'mazi. In kou d'mazi. La mori la sanz ankor. La mori lé devni di kok. Ou voi la pat la. Ou fini voir sa, ou ? Ou voi la pat ladan. Non, apré, na pi vapèr, pi rien. Mé, atann, lo kok la pasé. Sa arivé. Ah, na in problèm, non ? Na in problèm. Non, fo pa dir, lo kok, lo marmit la, koman aporté ? Lo marmit la tonm atèr. Lo marmit tonm atèr, alor. Lo marmit tonm atèr, sété in pikok. Ébin, sa manz ke zartisho. Sa, sé donk in kari de zartisho. Sa, sé zartisho mori. Zartisho mori. Mori zartisho. Raymond. La, i komans sanz koulèr, non ? Ah, la, i komans sanz koulèr. Mi voi out sourir la sanzé. Non, bin, mi gard lo rézilta, moin lé kontan, in. Bon, mé sa mèt dolo dedan pou ke li kui, in. Pou kui, i fo na dolo, in. In, gard sa. Ma vi konpri, mon gars. Ou la romarké, talèr la, pèrsone pa ni oir ou. Sa, lo dé, in ? La ou lé antrin mèt dèrnié kou d'sèl la, in ? Non, bin la, ma fini. Gard la, gard lantouraz, gard lantouraz. Gard lantouraz. Gard lantouraz. Non, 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 mé koman i apèl sa ? Èspèr kui ? In, èspèr kui, i apèl sa ? La, di konmsa, kan i manz la pat, i fé zanfan zié blé. Ah. Mé sa va, bin, la dé pat, alor. Sa manz dé pat, va gingn dé zanfan zié blé. Non, ou va gingn lé dé zié blé. Ah bon ? Si ou gingn zanfan zié blé, in. Sa va dé zorèy. Sa vé dir, i manz la pat. Ankor pa dé zorèy zié blé. É koi va kui ? Je sais pas, mèt dofé dsou. Mèt dofé dedan. Atann, na pou sa, alé, talèr nou va alé. Donk la, la, nou sa fé in ti salad mang. Mé pou sanz in pé, la, nou fé avèk mang karot zone. Konpran ? Mé an mèm tan, li tonm pa konm in rougay, li tonm konm in salad. Sétadir, ou fé avèk li konmsi ou té fé salad konkonm, si ou vé. Donk, ah, mé sa, i fo in ti aparèy, koup ali an julienne. Mi koné pa si ou apèl sa an julienne, koman ou apèl ali ? Julienne. Bin, kamarad amoin, sa. An kuizine, an kuizine, i apèl sa julienne. I apèl sa julienne, non. Donk, koup ali konm ou koup julienne. É apré, ou mèt in ti pé piman. Mé si ou vé fé in ti pé lintérésan, la, ou koné kosa ou pé fé ? Si ou vé fé in ti pé lintérésan, zis in ti pé lintérésan, ou mèt konmsa. Pou donn la koulèr. Oué. Pou donn la koulèr. Ou mèt dé ti karot konmsa dedan. Mé ali, pa bezoin étal, sa. Konm pou fé dantèl, ou konpran, mé normalman, sé zis pou la koulèr. Zis pou fé le ti bin. Zis pou fé lé zafèr, mé le mang, i fo mèt ali o maksimom. Mi koné in fami, tout lo péi na gran min, dopi lo vié mémé zisko ti Benzamin. Mémé pli danzéré, li èm bien bann sipèrmarshé. Èl la pa pèr sékirité, antivol pou marmay lékol. Sou son rob, sou son rob, li mèt boutèy lo rom. Sou son rob, li mèt boutèy wiski. Sou son rob, li mèt boutèy shanpagn. Sou son rob, li mèt barkèt langous. Mémé i rant magazin, gro na fès konm kanar Pékin. Kan i sorti maskaté, normal lé tro sharzé. In ti sourir pou la késièr, kar mémé na zoli manièr. Na touzour in ti konpliman. Mémé, kèl bon lédikasion. Sou son rob, sou son rob, li mèt boutèy lo rom. Sou son rob, li mèt boutèy wiski. Sou son rob, li mèt boutèy shanpagn. Sou son rob, li mèt barkèt langous. Si ou néna in festin, vé fé plézir bann zinvité, pas in komann èk mémé, shanpagn, langous èk in bon vin. É kan i ariv fin lané, pou madam zoli rob soiré, pas èk zarab, shoizi modèl, mémé va donn ali la zèl. Sou son rob, sou son rob, li mèt boutèy lo rom. Sou son rob, li mèt boutèy wiski. Sou son rob, li mèt boutèy shanpagn. Sou son rob, li mèt barkèt langous. In zour lo ti dèrnié la fé trap ali konm in blé. Mémé la arivé pa kontan, la fout Benzamin in bèzman. La di : « Bin, ti fé ont mémé, promié foi moin lé konvoké. » Apartir ta marsh èk mémé, konmsa ta rouvèr gran ton zié. Sou son rob, sou son rob, li mèt boutèy lo rom. Sou son rob, li mèt boutèy wiski. Sou son rob, li mèt boutèy shanpagn. Sou son rob, li mèt barkèt langoust. Sou son rob, sou son rob, li mèt boutèy lo rom. Sou son rob, li mèt boutèy wiski. Sou son rob, li mèt boutèy shanpagn. Sou son rob, li mèt barkèt langoust. Sé bon ? Vien, zot, vien. Gard de ri par isi. Ben, François, nou ariv a la fin de sèt émision, hein, une émission de cuisine très variée avec Lucien, la case Lucien. La case Lucien. Hein, é tout lo moun, dalon, gard la kantité néna la. Vien, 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 zot, vien, zot, vien, zot. Hein ? En tout cas, merci beaucoup, Lucien. Merci beaucoup tout le monde. Hein, ce soir, ici même, Bassin Labou, pour cette émission de cuisine, Petit Plaisir Créole, François. Hein ? Exact. C'est ça, hein, Petit Plaisir Créole. Vous en aurez l'occasion de voir chez nous, sur la télé, puis après sur canalaustral.tv, bien entendu, comme d'habitude, hein. In pla ke ou la fé pou nou, é ou la di amoin konmsa, sa ou fé dan out restoran, sa ou fé pa dan out restoran. Alor, mi ésplik aou, sa mi fé dan mon restoran, bin, normal, mi fé dan mon restoran pou lé palmis. Mé sa, lartisho èk la mori. Néna tan moun i koné pi, i koné pa. Bin, sa lontan té manz sa, ou konpran ? Konm ma di aou, konm talèr ma di aou, néna, sa lo boug la ésplik amoin koman i fé sa. Li, an plis, li la amenn pou moin manzé, li lavé omoin 80 zan. Li lavé 80 an, moin lavé 21 an. Donk, na lontan li lé pi la, ou konpran ? Ah, ouais, mé an tou ka, donk, lété an sa mémoir. An tou ka, sé in ti omaz a sa mémoir, hein, voilà, hein, François, nou néna osi d'ot pèrsone laba ke lété avèk nou osi se soir, hein, la fami Lucien. Voilà, hein, la fami Lucien, hein, bien entendu, in gran gitaris ke nou koné, hein. Et puis après, ben, Coco, comme d'habitude, hein, et qui dit pas grand-chose, mais de temps en temps, il est là, elle est là, hein, et, n'est-ce pas, Coco ? Hein ? Oui, je suis là, j'écoute et quelquefois je dis mon petit mot. Voilà, quand il faut. Exactement. Un petit mot quand il faut. Quand il faut. Quand il faut. En tout cas, nou la vi Coco toute la semaine sur la télé en train de dire son petit mot comme ça, en disant que il est pas là souvent, mais de temps en temps, il est là. En tout cas, merci beaucoup. Hein ? Ben, c'est moi qui remercie les autres. Voilà. Nous retrouvons une prochaine fois. Ouais. Ok. Allez, à bientôt. Allez. Navi. Si la flam lé ankor la, vé dir, si la flam lé ankor la, vé dir lo gaz lé pi la.